Nemendur og kennarar, takið eftir. Komið hefur upp neyðarástand í skólan og hafa skólastjórnendur komist að niðurstöðu. Við verðum að biðja ykkur að skilja eigur ykkar eftir í stofunum og yfirgefa bygginguna eins fljótt og auðið er. Þetta er ekki æfing. Ég endurtek, ekki æfing. Strákar, finnið þið. Þetta er lognið á undan storminum. Lengi hefur verið rígur á milli MR og Vesturnarskólans. En nú er eitthvað stúrt í aðsí. Okkur hefur búist hótanir. Og því hefur verið rýmt skólan. Hvað er það planið? Þið dulbúðu ykkur sem emmeringa og komið staði hvað er á seyði og munið. Þetta fer ekki út fyrir þetta herbergi. Hérna stöndum við Þétt saman hlið við hlið Við verðum að finna hvað þau hafa að fela Við verðum að finna út hvað þau ætla að gera Fyrir Vestló myndi ég deyja Hann gerði mig að þeim sem ég er Því ætla ég að fórna mér Að fórna mér Þessi lið Myndi ég deyja Hann gerði mig að Þeim sem ég er Því ætla ég að fórna mér Að fórna mér Heima slóð Vestló blóð Tilfinning Sem er svo góð Anda út
heimastóð.